Doc, how much fat should I eat per day po? Very common question ito sa ating LCIF lifestyle. Ito po si Dr. Iris, Filipino-Canadian medical doctor dito sa Vancouver, Canada. Tumutulong sa mga kababayan po natin worldwide para i-push ang advocacy ng holistic wellness. And syempre kasama dyan, ang cornerstone ng proper nutrition. So ito po ang ating low carb and fasting nutrition lifestyle. Nakakatulong ito para mag-reverse ng mga medical conditions that are lifestyle related. So these are very common diseases we see in society, nating mga Pilipino. Ito yung mga diabetes, high blood pressure, high cholesterol, fatty liver, to just mention a few. So napaka-importante po talaga to address the root cause. And the main way to do that is really address yung nutritional choices natin. So when we start adapting itong low-carb and fasting lifestyle natin, alam natin na we should go low carb. So ang ating carbohydrate requirement, so net carb allowance per day should be below 50 grams of net carb per day. And then we also have to meet our protein requirement, which is 1.2 to 1.7 grams per kilogram of body weight per day. Pero ang tanong, paano naman yung fat? How much fat should we eat per day? Unang-una muna, bago natin sagutin yan, it's important to know why we should eat fat. Yung fat po, parang protein din yan. They are essential kailangan sila ng katawan so the body can function. Isa sa mga functions ng fat is helping in the absorption of fat soluble vitamins. So yung vitamins A, D, E, and K. Fats are also important in immune function and in the process of inflammation. Kailangan din po natin ng fats para tayo ay makalikha ng healthy skin and nails. And last but not the least, it adds richness sa atin pong pagkain. It's very important to feel yung yung richness, yung satiety, yung pagkabusog and fats also help in this regard. There are two major ways to get to know your fats. Unang pamamaraan is the number of double bonds between carbon atoms. So ito yung saturated, monounsaturated, polyunsaturated. Ikalawang pamamaraan is the length of the fatty acid chain. So punta tayo dun sa pinakaunang pamamaraan yung number of double bonds between carbon atoms, you can classify yung fats according to that. So kapag walang double bond between carbon atoms, ang tawag dun ay saturated fats. Examples ng mga yan ay butter, cream, and ghee. Kapag ka naman merong isa na double bond between carbon atoms, you call that monounsaturated fats. And examples po niyan ay olive oil, avocado, and nuts. And then finally you have more than one double bond between carbon atoms ito yung polyunsaturated fats examples nan ay yung ating mga meat, fishes, poultry, seeds, certain nuts. Merong isang uri ng fat that we shouldn't really be consuming as humans dahil ito po ay toxic sa atin. Ito yung trans fats. Ito ay isang synthetic form of fat kung saan nagdaan ito sa proseso called hydrogenation ng vegetable oil. To produce this type of fat that is more stable, it lasts longer. So, mas mahaba yung shelf life niya. Kaya lang, this causes a lot of diseases po sa atin. Specifically, ini-increase nito yung risk natin for cardiovascular disease. So, mas mainam na ito ay iwasan po natin. And doon naman, sa second classification of naming our fats depends on the length of the fatty acid chain. Anything that has less than five fatty acids are considered short chain fatty acids. Examples nito ay butter and cream. Yung mga merong 6 to 12 fatty acids are called medium chain fatty acids. Examples po nito is coconut oil and MCT oil. And anything that has more than 13 fatty acids are called long chain fatty acids. So ito yung mga matatagpuan naman natin sa meats, matatagpuan natin sa poultry, nuts, and seeds. Karamihan ng fats natin exist in combination. So usually in a certain type of food, you can find monounsaturated, polyunsaturated, and saturated fats. So makikita natin 'yan sa mga plant-based sources natin. So for example, yung mga nuts and seeds and oils, yung mga approved oils na pasok sa ating lifestyle, avocado oil, macadamia oil, coconut oil and olive oil. So how much fat to eat per day depends po sa stage ng journey natin at sa health goals natin. If we have a long way to go, importante po na we always look at yung ating protein requirements, we meet them. Panoorin sa video na ito kung paano mag-calculate niyan. And then we should also meet our net carb allowance for the day. And once we meet natin yan, then the fat requirement will really depend on if we're still wanting to lose weight, if we are at maintenance, or if we even want to build muscles. So it's helpful na mapanood po itong muscle building video natin to have a more in-depth calculation ng fat requirement natin. But if you are just starting out in this journey, as long as ma-meet ninyo ang inyong protein requirements and carb net allowance for the day, then the fat can be adjusted accordingly. Kung kailangan ng extra gabay, join po sa ating mga communities. Kung kailangan ng food guide, Download lang po, levelupwithdoctoriris.com. Marami pong free trainings dyan sa webpage na yan. Do check it out. Meron pong mga trainings on other things, leveling up in health and wealth aspects. Meron din po ako mga free Zoom meets para doon sa mga gusto magtanong. Ang ina-encourage kong magtanong dito are people who do not have access sa doctors po, yung hindi maka-afford ng mga online consultations, then this public service is for you. As always, I am wishing you holistic wellness, stay healthy and stay low carb.